Halo, balik lagi di channel Bantos TV. Pada video kali ini, saya akan unboxing sebuah produk door close, yaitu dari merek Hampton. Untuk barangnya, dari kemasan produknya, bisa dilihat untuk bentuknya cukup simpel ya. Jadi ini nanti akan saya pasang untuk di kamar anak. Oke, tanpa lama-lama mari kita langsung buka saja ya. Untuk produknya sendiri, di sini terdapat buku instalasi nanti untuk pemasangannya. Kemudian di sini ada gagang atau tuas dari door close-nya untuk seperti ini, dan di sini ada untuk pengaturan jaraknya, nanti bisa kita sesuaikan. Untuk pada bagian sikunya, tuasnya ini bentuknya seperti ini. Kemudian di sini terdapat door close-nya itu sendiri. Ini terdapat merek Hampton-nya. Untuk pemakaian sendiri ini bisa digunakan untuk pintu posisi di luar ataupun di dalam. Jadi nanti untuk posisi tuasnya ini, hidroliknya ini, nanti kita sesuaikan sesuai dengan kebutuhan, mau di dalam ataupun di luar. Untuk di bagian sini terdapat valve atau pengaturan untuk kecepatannya. Nomor 1 ini adalah regulating valve atau closing speed regulation valve. Kemudian yang kedua yaitu adalah regulating valve atau latching speed regulation valve ya. Mohon maaf apabila penyebutan lafal bahasa Inggrisnya kurang tepat. Jadi untuk nanti apabila untuk pengaturan kecepatannya nanti bisa kita atur di di regulating valve ini, nomor 1 dan nomor 2. Di sini ada keterangan itu 90 derajat. Mungkin ini untuk tipe HO atau hold open. Jadi pada saat kita buka pintu, ini bisa berhenti atau ngebuka, posisi kebuka yaitu dengan sudut 80 atau nggak salah itu 90 derajat. Dan satu lagi untuk tipe door close ini ada tipe NHO, non hold open. Jadi pada saat kita ngebuka pintu, dia otomatis akan langsung tertutup. Jadi tidak tertahan di sudut 80 atau 90 derajat. Nah, untuk unboxingnya sampai di sini dulu. Jadi untuk langkah selanjutnya nanti akan saya berikan tip atau tutorial cara pemasangannya. Simak terus video ini sampai selesai ya. Oh ya, jangan lupa untuk mendukung channel ini agar lebih berkembang lagi. Jangan lupa untuk ditekan tombol like, kemudian di subscribe, dan tentunya nanti di komen ataupun di share ke teman-teman kalian ya. Oke.